Bienvenido, bienvenido al lugar tranquilo de esta noche. Antes de comenzar, tómate un momento para acomodarte. Deja que tus hombros caigan un poco más de lo que ya han caído. Deja que tu mandíbula se ablande. Deja que los pequeños músculos alrededor de tus ojos suelten todo lo que han estado sosteniendo a lo largo del día. Esta noche vas a derivar, no muy lejos, no muy rápido, solo suavemente, como deriva una hoja cuando deja su rama y decide, a su propio ritmo silencioso, encontrar el suelo. No tienes que estar en ningún lugar. No queda nada por terminar. Lo que haya quedado sin hacer al final del día seguirá allí, paciente, esperándote por la mañana, y la mañana está muy lejos todavía. Toma una inhalación lenta y suéltala, despacio, por los labios apenas entreabiertos. Toma otra. Entra por la nariz, suavemente. Sale por la boca, suavemente. Y una más, la más lenta de las tres, atraída como una seda que se desenrolla y soltada del mismo modo. Bien, el lugar al que vas esta noche está muy por encima del mundo, pero no necesitas escalar para llegar a él. Solo necesitas escuchar. Solo necesitas permitir que mi voz te lleve hacia arriba, como el aire tibio lleva a una pluma lenta, como un farol lleva su pequeño círculo de luz. El lugar se llama el aviario de la brújula errante. Es una casa vasta y tejida, hecha de mimbre y cuerda, suspendida bajo una larga cadena de globos meteorológicos cubiertos de musgo que han estado a la deriva desde antes de lo que nadie recuerda. Viaja muy lentamente por los vientos alisios de las alturas, sobre un mar sin mapa. El mar que hay abajo está tan lejos que apenas puedes verlo. Solo puedes percibirlo, como percibes el suelo de una habitación profunda cuando la cruzas en la oscuridad. Dentro del aviario viven las aves del viento, criaturas suaves y soñolientas, cuyas plumas se alinean al tirón delicado de las corrientes magnéticas, como lo hace la aguja de una brújula. Y hay una sola persona que las cuida. La llaman la plumera. Es la guardiana de los plumajes, la que recorta las colas, la que aceita el plumón más pequeño. Es la razón por la cual el aviario mantiene su rumbo silencioso. Es pausada. Siempre ha sido pausada. Y esta noche caminarás a su lado, a tu propia manera tranquila, mientras ella comienza su ronda nocturna. Vayamos hacia ella ahora. Despacio, despacio. Llegas al aviario del modo en que llegan allí casi todas las cosas, sin esfuerzo, sin haberlo dispuesto. En un instante no estás en ningún lugar en particular, y al siguiente estás de pie sobre el suelo tejido de una larga sala ovalada que se mece, muy suavemente, como se mece una cesta colgante cuando alguien acaba de apartarse de ella. Lo primero que notas es el aire. Es un aire de altura, un aire limpio. Huele tenuemente a plata, si la plata tuviera olor, una nota fina, fresca, mineral, que podrías confundir con el aroma de un arroyo de montaña. Debajo de la plata hay cedro tibio, el que viene de virutas guardadas en un cuenco de madera cerca de una lámpara baja. Y debajo del cedro hay cera de abejas, suave, mantecosa, la clase de cera de abejas que ha sido entibiada por muchas manos a lo largo de muchos años. Estos tres olores, aire de plata, cedro y cera de abejas, se te volverán familiares esta noche. Son los olores del aviario. Regresarán una y otra vez, como una melodía que vuelve a su primera nota. Lo segundo que notas es la luz. Es la luz suave y difusa de faroles de papel colgados a intervalos lentos a lo largo de las paredes curvas. Los faroles tienen el color de la crema que ha sido dejada al sol. No parpadean. Brillan como brillan las brasas cuando han renunciado a hacer fuego
y han decidido ser solo tibieza. Lo tercero que notas es el sonido. Hay muchos sonidos, todos ellos tranquilos. Está el zumbido largo y bajo de los vientos alisios, pasando a través de las paredes tejidas. No un silbido, jamás un silbido, solo un zumbido. La clase de tarareo que podría ser una cantante muy anciana mientras realiza alguna otra tarea apacible. Está el crujido suave del mimbre, como cruje una barca vieja cuando está amarrada y la marea está cambiando. Está el susurro de las plumas al acomodarse. Y está, de cuando en cuando, el arrullo bajo de un ave del viento en su percha, un sonido como el de un pulgar deslizándose lentamente por el borde de una taza de arcilla. Te quedas de pie un momento y dejas que estos sonidos se reúnan a tu alrededor. El zumbido, el crujido, el susurro, el arrullo. Se acomodan del modo en que se acomodan las cobijas sobre un cuerpo que por fin ha decidido recostarse. El suelo bajo tus pies está tejido con juncos pálidos, suavizados por años de pasos, pulidos por el lento arrastrar de pies en pantuflas. Cuando el aviario se mece, el suelo se mece con él y sientes un pequeño peso amable pasar por tus rodillas, como el balanceo de una cuna pasa por un niño dormido. No tienes que sostenerte. El movimiento es demasiado suave para eso. Simplemente puedes dejar que tu peso cabalgue el vaivén, como una pequeña barca cabalga el oleaje. Las paredes del aviario se curvan hacia arriba para encontrarse con un techo abovedado de mimbre de sauce, entretejido con hebras de hierba seca de río. En la parte más alta del techo, muy por encima de ti, hay una abertura circular, una cúpula, de la cual cuelga un único farol de latón sujeto a un largo cordel. El farol también se mece al compás del aviario, paseando su pequeño círculo cálido lentamente por la bóveda tejida. Y a lo largo de las paredes, a muchas alturas distintas, están las perchas, perchas de latón, bruñidas y frescas, pulidas por manos pacientes hasta que atrapan la luz del farol y la sostienen. En cada percha hay un ave del viento, o dos, o tres. Son aves pequeñas o medianas, suaves como harina, con largas plumas en la cola que se agitan en el zumbido de los alisios, incluso cuando el resto de ellas está quieto. Algunas de las aves son de un gris pálido, casi del color de la bruma sobre un lago quieto. Algunas son del marrón suave del té cargado con leche. Algunas son del blanco polvoriento de una nube al mediodía. Y unas pocas, las más viejas, las navegantes, tienen plumas que cambian apenas entre la plata y el marfil, según cómo las alcance la luz del farol. Las aves del viento no son ruidosas, nunca han sido ruidosas. Arrullan, susurran, se acicalan. De vez en cuando, alguna levanta un ala y gira lentamente sobre su percha, como gira una veleta cuando se le ha ocurrido una nueva dirección. Cuando un ave gira, las plumas de su cola se alinean un poco distinto a la corriente magnética que atraviesa el aviario. Y el aviario mismo, con el tiempo, se inclina un poco, un cuarto de grado, medio grado, hacia donde haya más calma. Así es como viaja el aviario. No se le gobierna, se le consulta. Las aves eligen la calma y el aviario la sigue. Y esta es la regla del lugar, la única regla que ha existido jamás. Nadie se apura, porque la prisa confunde a las aves, y las aves confundidas eligen mal. Por eso, todos los que alguna vez han vivido en el aviario se han movido al ritmo de la miel tibia vertida desde un frasco lento. Escuchas, en algún lugar a tu izquierda, un tarareo suave, un tarareo sin palabras, melódico, esa clase de melodía que no tiene principio ni fin. Pertenece a la plumera.
Lleva una túnica larga y suave, del color del lino sin blanquear, y sobre la túnica un amplio delantal de lona con muchos bolsillos, y de cada bolsillo asoma el mango de una pequeña herramienta, un diminuto peine de latón aquí, un fino cepillo de madera allá, la punta de una cuchilla recortaplumas no más larga que una uña. Su cabello está recogido con holgura por un solo broche tallado en madera clara. Algunos mechones han caído para enmarcarle el rostro. Su rostro está sereno, sus ojos son amables y un poco cansados en el buen sentido. El cansancio de unos ojos que han pasado un largo y satisfactorio día mirando con atención cosas pequeñas. Ella no te ve exactamente, pero no le hace falta. Tú eres aquí una visita del mismo modo en que el viento es una visita aquí, presente, bienvenido, sin nada de extraordinario. Ella sigue tarareando, se vuelve hacia el comedero, saca una pequeña cuchara de madera del bolsillo del delantal. El comedero está medio lleno de virutas de cedro, finas, rizadas, doradas pálidas, con un aroma dulce y resinoso bajo la cálida luz del farol. Las virutas no son para comer, son para que las aves aniden en ellas, para que las peinen con el pico, para que liberen sus aceites cuando se acicalan. La plumera levanta la cuchara, la hunde en un barril cercano lleno de virutas frescas y vierte un lento chorro en lo alto del comedero. Las virutas susurran al caer. El susurro es un sonido pequeño, seco, amistoso, como el sonido de una página al pasar en otra habitación. Llena el comedero despacio. Cucharear, verter, susurrar, cucharear, verter, susurrar. Cada movimiento toma más tiempo del que necesita, y ese es exactamente el tiempo justo. Cuando el comedero está lleno, da unas palmaditas suaves en su costado con la palma de la mano, 2 veces, y sigue adelante. Tú la sigues a paso lento, como una larga sombra sigue a una lámpara lenta. Ella camina por el curvo corredor de perchas, y al pasar junto a cada ave, la saluda por su nombre. Los nombres son suaves, nombres inventados, nombres que significan solo lo que ella ha decidido que signifiquen. Buenas noches, Pip, le dice a una pequeña ave gris que la mira con un redondo ojo oscuro. Buenas noches, Mosen, le dice a un ave parda con una sola pluma blanca en la garganta. Buenas noches, vieja pluma, le dice a un navegante plateado marfil en la percha más alta. Buenas noches, cucharita. Buenas noches, dedal. Buenas noches, botón. Las aves no responden, parpadean, giran sus pequeñas cabezas. Una de ellas levanta un ala y vuelve a bajarla, muy despacio, como se abre y se cierra un abanico. Esa es su manera de saludar. En una de las perchas se detiene. Un ave mayor, suave y redondeada como una hogaza de pan, está sentada con las plumas de la cola un poco fuera de su sitio. Ella toma un diminuto peine de latón del delantal y lo pasa con suavidad por la pluma más larga de la cola, alisando las finas barbas hasta alinearlas de nuevo. El ave se inclina hacia el peine como un gato se inclina hacia una mano. La plumera tararea su melodía sin palabras todo el tiempo. La miras trabajar. El peine es muy pequeño. La pluma es muy larga. Las barbas se realinean con un sonido suave, casi imperceptible. El sonido de una pequeña cremallera que se cierra lentamente, solo que más silencioso, solo que más amable. Cuando la pluma queda en orden, la plumera saca un pequeño frasco de madera de otro bolsillo. El frasco contiene un aceite transparente, con un leve aroma a cedro y cera de abejas, y debajo un hilo de algo floral. Vuelca una sola gota en la yema de su dedo y desliza la yema lentamente por el raquis de la pluma, desde la base hasta la punta.
La pajarera ha estado derivando en aire en calma desde que el aire más calmo existe y seguirá derivando mucho después de que tú hayas cerrado los ojos para la noche. Pasas a través de un bajo arco trenzado del que cuelga una cortina de fina hierba de río, y al otro lado te encuentras en la alcoba para pulir perchas. Es una pequeña sala redonda con un único taburete alto, un paño suave doblado sobre el asiento y una pequeña vasija de barro con pulidor de latón en un estante bajo. El pulidor huele a limón y a cera limpia. La plumera entra en la alcoba, deja de lado su tarareo por un momento y toma el paño. Se acerca a una percha de latón que recorre la pared y comienza a pulirla. Trabaja con movimientos largos y lentos. Cada pasada comienza en un extremo de la percha y termina en el otro, y entre cada pasada se detiene y escucha. ¿A qué? A nada en particular. Al zumbido del viento alisio, al suave arrullo de un ave 2 habitaciones más allá, al lento crujir del mimbre. El latón se vuelve más brillante bajo su paño. Atrapa la luz del farol y la sostiene. Piensas en la forma en que un estanque quieto sostiene la silueta de una sola nube a la deriva, y piensas en cómo el latón está haciendo algo parecido con el farol, sosteniéndolo con delicadeza. Cuando termina con la percha, guarda el paño en el bolsillo del delantal, vuelve a poner la tapa a la vasija del pulidor y sale de la alcoba. No ha mirado ningún reloj, porque aquí no hay relojes. Solo está el giro lento de la luz del farol y la lenta inclinación de la pajarera y la lenta deriva de su tarareo. Tú la sigues. La siguiente sala en la que entra es más amplia, más redonda y aún más silenciosa que el corredor de perchas. Esta es la sala de la muda. Es donde se reúnen las plumas que las aves del viento dejan caer y donde con el tiempo se clasifican. La sala de la muda tiene un techo abovedado de mimbre blanco de sauce trenzado que brilla suavemente a la luz del farol. Las paredes están cubiertas del suelo al techo con cajones poco profundos, cajones de vidrio y madera clara, cada uno no más grande que un pañuelo doblado. Cada cajón tiene un pequeño portaetiqueta de latón en el frente, y en cada portaetiqueta hay una tarjeta escrita con tinta pálida y cuidadosa. Lees algunas de las tarjetas al pasar. Plumón, el más pequeño, bajo el ala, verano. Plumón, mediano, bajo el ala, verano. Plumón, el más pequeño, pecho, invierno. Contorno, primaria, navegante, otoño. Contorno, secundaria, navegante, otoño. Cola, larga, navegante, todas las estaciones. Cada cajón, cuando lo miras de cerca, contiene un pequeño botoncito cuidadoso de plumas, ordenadas por peso y forma y suavidad, recostadas con delicadeza sobre un lecho de suave papel blanco. Los cajones no están llenos, nunca están llenos. Las plumas van y vienen, como van y vienen las mareas en un lugar donde las mareas son muy suaves. En el centro de la sala de la muda hay una mesa baja de madera, ancha y redonda, y pulida por muchas décadas de trabajo cuidadoso. Sobre la mesa hay una pequeña balanza de latón, de esas que tienen 2 platos poco profundos suspendidos de cadenas finas, y junto a la balanza un cepillo suave, y junto al cepillo una pequeña canasta tejida con plumas que esperan ser clasificadas. La plumera toma un taburete del rincón y lo acerca a la mesa. Se sienta, no se apura, no estira los brazos ni rota los hombros, porque nada en su cuerpo necesita ser desanudado. Ha estado moviéndose despacio todo el día. Ha estado moviéndose despacio toda su vida. Su cuerpo ya es tan suave como un cuerpo puede ser. Levanta una sola pluma de la canasta, una pluma pequeña, de plumón,
del color de la neblina. La deposita en uno de los platos de la balanza de latón. Observa cómo el plato desciende muy ligeramente y se queda quieto. Hace una pequeña anotación en un pequeño libro que reposa abierto junto a la balanza. Una anotación no más larga que una sola letra. Luego levanta la pluma del plato con la punta del dedo y la coloca con cuidado en el más pequeño de los cajones de vidrio, encima del pequeño montoncito cuidadoso que ya está allí. Levanta otra pluma, la pesa, anota, la coloca. El sonido de la balanza es el sonido más suave que has oído esta noche. Apenas es un sonido. Es la sugerencia de un sonido. Las cadenas de la balanza susurran unas contra otras cuando el plato desciende. La pluma susurra a través del papel cuando ella escribe. El cajón susurra contra sus rieles cuando ella lo abre. La pluma susurra cuando se posa. Susurro, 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 susurro. Te sientas en tu imaginación sobre un pequeño cojín tejido en el rincón de la sala de la muda. Dejas que tu espalda descanse contra la pared. La pared es de mimbre de sauce trenzado, ligeramente tibia donde la luz del farol la ha estado tocando. Puedes sentir, a través de la pared, el leve zumbido del viento alisio que viaja todo alrededor del aviario, y puedes sentir, a través del suelo, el lento mecer, mecer, mecer del gran hogar colgante mientras se desliza. El aroma del cedro también está aquí, llegando desde el corredor, y el aroma de la cera de abeja, y debajo de ellos el aroma plateado del aire alto y limpio. Los inhalas, los dejas salir, los inhalas, los dejas salir. La plumera clasifica durante largo rato. Tú no cuentas las plumas, no podrías contarlas aunque lo intentaras. Se vuelven una especie de suave procesión en tu mente. Pluma, plato, nota, cajón. Pluma, plato, nota, cajón. Pluma, plato, nota, cajón. Cuando ha vaciado la canasta, da unas suaves palmaditas en el borde con la palma de la mano. 2 veces, de la misma manera en que palmeó el comedero antes, y se levanta del taburete. Cierra el pequeño libro. Cepilla los platos vacíos de la balanza con el cepillo suave. Desliza el taburete de regreso a su rincón. La sala de la muda está ahora quieta de una manera más profunda. Esa clase de quietud que se reúne en una habitación después de que una tarea cuidadosa ha sido terminada. Te quedas un momento más en tu rincón imaginado, escuchando esa quietud, y luego te levantas, despacio, despacio, y la sigues afuera. El corredor de las perchas está aún más suave de lo que estaba antes, si tal cosa es posible. Muchas de las aves han cerrado los ojos. Algunas han metido la cabeza bajo el ala. Una pequeña, dedal quizás, o cucharita, se ha enroscado en una perfecta bolita de plumón sobre una percha baja y respira tan despacio que por un momento no puedes distinguir si el subir y bajar es del ave o del aviario. La plumera se detiene a mirar la pequeña bolita dormida de plumas. Sonríe, no toca al ave, solamente sonríe y respira y sigue adelante. Llega luego a las perchas de los navegantes más viejos, dispuestas en una alcoba curvada cerca de la pared oriental. Son 6 aves del viento más viejas, de plumas color plata marfil y pacientes ojos redondos. Son las que, en la oscuridad de la noche, cuando los faroles arden bajos, navegan por la posición de ciertas estrellas calladas. Sus plumas de la cola son las más largas. Sus plumas de la cola son las más cuidadosamente atendidas. La plumera coloca un cojín suave en el suelo frente a la alcoba y se arrodilla sobre él. Saluda a cada una de las aves más viejas por su nombre. Buenas noches, vieja pluma, otra vez. Buenas noches, madre susurro. Buenas noches, capa gris. Buenas noches.
aves más viejas se acomodan en sus perchas, suaves y lentas, como se acomodan los viejos amigos en sus sillones cuando entra una visita familiar a la habitación. Ninguna arrulla, ninguna necesita hacerlo. Saca de su delantal un peine más ancho que el que usó antes con vieja pluma, pero aún más pequeño que tu uña más pequeña, y comienza con mucha suavidad a peinar las plumas de la cola de Madre Susurro. Madre Susurro se inclina hacia el trabajo de la misma manera en que lo hizo el ave mayor anterior. Sus largas plumas de la cola son pálidas y resplandecientes, como el interior de una concha. La plumera peina y peina, alisando las barbas de cada pluma, llevándolas con gentileza hasta su línea correcta. De vez en cuando se detiene para levantar un pequeño frasco de madera con el aceite, cedro y cera de abeja, y ese único hilo de algo floral, y para dejar caer una sola gota brillante a lo largo del raquis de una pluma. La pluma bebe el aceite, las barbas se alinean con más voluntad, la cola entera aparece cuando ella ha terminado con ella, un pequeño abanico brillante de luz de luna. Pasa de Madre Susurro a capa gris, de capa gris a pantufla, de pantufla a pinta, de pinta a ojo lejano. Y luego, una vez más, a Vieja Pluma, a quien siempre se atiende 2 veces porque Vieja Pluma es la mayor, y a la mayor siempre se le da un poco más. La observas trabajar durante un largo rato y descubres que tu propia respiración se ha lentificado hasta compasarse con el ritmo del peine. Adentro, afuera, adentro, afuera, lento, lento, lento. El farol sobre la alcoba se mece con mucha suavidad. La sombra del farol que se mece atraviesa el suelo tejido en un suave patrón ovalado, allí y de vuelta, y allí y de vuelta. Observas cómo se mueve el óvalo. Observas cómo se mueve el óvalo. Observas cómo se mueve el óvalo. Cuando las 6 aves más viejas han sido atendidas, la plumera inclina la cabeza hacia ellas. Una pequeña reverencia. Esa clase de reverencia que uno hace a amigos a quienes ha conocido durante mucho, mucho tiempo. Se levanta. Levanta el cojín. Lo acomoda bajo el brazo. Tararea. Pasa junto a la mesita baja donde la taza de té a medio terminar ha estado esperando. El té sigue tibio. De algún modo, aquí siempre sigue tibio. Como ciertas cosas en ciertos lugares siempre están exactamente tan tibias como necesitan estar. Toma la taza con ambas manos. Inhala el vapor lentamente, con los ojos cerrados. El vapor huele a hojas secas y a una pequeña cinta de miel. Bebe un sorbo. Deja la taza. No la apura. Deja lo suficiente para más tarde. Como alguien sabio siempre deja lo suficiente para más tarde. Comienza a caminar de nuevo y tú caminas con ella. El aviario se está inclinando. Puedes sentirlo. No de un modo que vaya a alarmarte, solo del modo más suave, como una cuna colgante se inclina cuando una manita la ha tocado. Las aves, en su lenta elección, han decidido que el aire más calmo se encuentra un poco al oeste, y el aviario, en su lenta escucha, ha comenzado a inclinarse hacia allí. Las sombras de las linternas en el suelo también se inclinan. El zumbido del viento alisio cambia de tono no más que un susurro. La plumadora se detiene al pie de una larga escalera de cuerda. La escalera asciende hasta las tenues alturas del aviario, hasta llegar a la abertura redonda de la cúpula, donde la única linterna de navegación de bronce cuelga de su largo cordón. La escalera está tejida con cuerda pálida y los peldaños son de madera tibia, pulida por muchas manos. No parece una subida difícil, no parece una subida en absoluto.
Parece algo sobre lo que podrías recostarte si estuvieras lo bastante cansado. Guarda una pequeña herramienta de bronce en su delantal, una especie de manivela con mango de madera y cabeza lisa de bronce, y comienza a subir. Un peldaño. Pausa. Otro peldaño. Pausa. Otro peldaño. Pausa. No mira hacia abajo. No mira hacia arriba. Sube como una flor lenta, sube por un enrejado lento, en su propio tiempo callado. No tienes que subir con ella en tu cuerpo. Solo tienes que subir con ella en tu imaginación. Sientes la cuerda de la escalera bajo tu mano, suave, ligeramente tibia. Sientes la madera tibia de los peldaños bajo tu pie en pantuflas. Oyes, mientras subes, el zumbido del viento alisio un poco más fuerte, aunque nunca fuerte, y hueles el aire plateado un poco más nítido, un poco más limpio. Y hueles en algún lugar muy arriba el dulce tenue de los globos de musgo del clima que sostienen todo este lugar en el aire. Los peldaños van pasando bajo tus pies, uno por uno. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dejas de contar. La cúpula se abre sobre ti. Una pequeña cámara redonda de mimbre tejido en lo más alto del aviario. A través de su única ventana redonda, con paneles de delgadas láminas de cuerno del color del té flojo, el cielo de la tarde vierte adentro su color lento. El cielo también tiene el color del té flojo, aquí al cierre del día. Tibio, pálido, con bordes de miel. El horizonte bajo la ventana es del mismo color, ahondándose al tocar lo que podría ser el mar no cartografiado. Estás de pie en la cúpula junto a la plumadora. La linterna de navegación de bronce cuelga del centro del pequeño techo abovedado de su largo cordón. Debajo de la linterna hay una pequeña rueda de bronce, no más grande que un platillo, con marcas talladas alrededor de su borde. Esta es la rueda del timón de cola. Controla el ángulo de una sola larga cinta de plumas que cuelga de la parte trasera del aviario, muy por debajo de la cúpula. Cuando la rueda gira una muesca, el timón de cola se inclina medio grado y el aviario, lentamente, lo sigue. La plumadora saca su manivela de bronce del delantal y la encaja en una pequeña ranura al costado de la rueda. Apoya su mano en el mango de madera. Cierra los ojos por un largo momento. Está escuchando al zumbido del viento alisio, a la lenta inclinación del suelo bajo sus pies, al suave arrullo de las aves muy abajo. Está consultando al aviario. Cuando ha consultado lo suficiente, abre los ojos. Gira la manivela. Un pequeño giro. La rueda hace clic suavemente, como una cuchara de madera golpeando el costado de una taza de arcilla. Medio grado. Nada más. Muy abajo, en algún lugar que no puedes ver, el timón de cola del aviario se inclina un poco. Con el tiempo, minutos, quizá, o horas, el tiempo en realidad no importa. El aviario se inclinará un poco más hacia la calma que ella ha elegido. Las aves estarán de acuerdo con su elección, porque casi siempre lo están. Las sombras de las linternas en el suelo se inclinarán un poco más, y el zumbido del viento alisio cambiará de tono otro susurro. Quita la manivela. La guarda de nuevo en su delantal. Apoya la palma extendida contra la rueda de bronce por un momento, no para girarla, solo para agradecerle, como uno podría poner la mano en el costado tibio de una buena tetera. Luego se queda de pie ante la pequeña ventana redonda y mira el horizonte. El horizonte tiene el color del té flojo, pálido, melado, sin fin. Unas pocas nubes delgadas y lentas flotan muy abajo, planas, perezosas, del color de la crema vertida en el té y aún sin revolver. No hay aves aquí afuera a esta altura, salvo las suyas. Solo está el cielo
y el color lento y el suave zumbido. Permanece largo rato junto a la ventana. Tú permaneces con ella. Dejas que tus ojos descansen sobre el color. Dejas que tu respiración descanse sobre el color. Adentro con el cedro y la cera de abeja. Afuera con el lento suspiro. Adentro con el aire plateado. Afuera con el lento suspiro. Cuando ha mirado a su gusto, se da vuelta y comienza lentamente a bajar por la escalera de cuerda. Un peldaño. Pausa. Otro peldaño. Pausa. Otro peldaño. Pausa. Desciendes con ella en tu imaginación. Sientes la cuerda suave. Sientes la madera tibia. Sientes el lento vaivén del aviario inclinándose con dulzura hacia su nuevo rumbo. Al pie de la escalera hace una pausa. Tararea su melodía sin palabras a la pared de mimbre a su lado y apoya la palma abierta contra el mimbre por un largo momento. Esta es la nota de afinación. Es algo que hace a esta hora cada tarde. Un pequeño y silencioso ritual. Una forma de saludar al aviario mismo. Tararea una sola nota grave. La sostiene. La deja desvanecerse. El mimbre, dijo ella una vez de un modo que no requirió palabras. Tararea de vuelta. Si lo hace o no es un pequeño misterio. No necesitas saberlo. Regresa al corredor de las perchas. Regresa a la mesita baja con la taza de té a medio terminar. Toma la taza. Bebe un sorbo. La deja. Toma una pequeña manta doblada del respaldo de la silla de mimbre junto a la mesa. Trapea la manta sobre su brazo. Continúa. La siguiente parte de su noche es la parte más tierna. Puedes sentirlo, incluso antes de que comience. La luz de la linterna está un poco más baja. El arrullo de las aves es un poco más suave. El zumbido del viento alisio se ha asentado en el tono más calmo del nuevo rumbo. El aviario en sí, suspendido bajo su larga cadena de globos meteorológicos cubiertos de musgo, se desliza un poco más despacio que antes, como un pequeño bote se desliza más despacio cuando encuentra el agua quieta cerca de la orilla de una bahía silenciosa. Camina ahora hacia el pequeño rincón de cocina en el extremo occidental del aviario. Apenas es una cocina, solo un estante bajo tejido, una pequeña estufa de barro con un único carbón tibio dentro, una olla de cobre del tamaño de un tazón de sopa, un cuadrado doblado de tela, una cuchara de madera, un solo cuenco de barro. Sobre el estante, dos pequeños frascos, uno de avena, uno de manzana seca. En la pared, un único manojo de hierbas secas colgando de una clavija de madera. Está preparando su cena. La observas lentamente hacer esto. Levanta la olla de cobre y la coloca sobre el carbón tibio. Vierte un hilo lento de agua dentro de la olla desde una pequeña jarra de barro. El agua hace un sonido largo y suave, el sonido de un arroyo entrando en un estanque quieto. Mide avena en la palma abierta de su mano, solo un pequeño puñado, y la deja caer en la olla. Levanta la cuchara de madera. Revuelve lentamente. La cuchara se mueve por el interior de la olla como la sombra de la linterna se mueve por el interior de la cúpula, en círculos, y en círculos, y en círculos. Rompe unas pocas manzanas secas en trozos pequeños y los deja caer en la olla. Quiebra una sola ramita de una hierba que no sabrías nombrar del manojo en la pared y la echa dentro. Revuelve. Observa. Revuelve. Observa. El aroma que sube de la olla es el aroma de avena lenta y fruta tibia y una pequeña hierba amable. Se mezcla con el cedro y la cera de abejas y el aire plateado y se vuelve el aroma reconfortante del atardecer tardío. Cuando la avena se ha ablandado, levanta la olla del carbón y la coloca sobre un pequeño salvamanteles de madera.
Sirve una porción pequeña en el único cuenco de barro. Toma una cuchara de madera. Camina de regreso, lentamente, hacia la mesa baja junto a la silla de mimbre. Deja el cuenco. Se sienta en la silla. La silla cruje muy suavemente, como siempre crujen las buenas sillas de mimbre cuando alguien se sienta en ellas al final del día. Come despacio. Una pequeña cucharada. Una pausa. Una pequeña cucharada. Una pausa. No tiene hambre de ninguna forma urgente. Solo tiene hambre de la forma lenta y tranquila de quien ha hecho el trabajo cuidadoso de un día y ahora le ofrece al cuerpo la pequeña amabilidad que se ha ganado. Tú te sientas en tu imaginación sobre un suave cojín tejido a sus pies, no porque debas hacerlo, sino porque es un lugar muy agradable donde sentarse. El cojín es del color de la crema. El suelo es del color de la miel pálida. La luz de la linterna también es del color de la crema. Todos los colores de este lugar son colores amables. Ninguno te pide nada. Mientras come, en algún lugar del corredor de perchas, un pequeño pájaro arrulla y se gira sobre su percha y vuelve a meter la cabeza bajo el ala. El aviario se inclina apenas un susurro hacia la nueva dirección que el pájaro ha elegido. La plumera sonríe dentro de su cuenco porque ha escuchado el arrullo y ha sentido la inclinación y se alegra de que sus aves todavía la estén ayudando a dirigir. Cuando el cuenco está vacío, excepto por la pequeña cucharada cuidadosa que deja en el fondo, porque alguien sabio siempre deja una pequeña cucharada cuidadosa en el fondo, deja el cuenco a un lado. Toma la taza de té una vez más. La termina. Se pone de pie. Lleva el cuenco y la taza de vuelta al rincón de la cocina. Los lava en un pequeño recipiente de agua con un paño suave. El paño hace un suave sonido circular contra el barro. Lo seca con el cuadrado doblado de tela. Los coloca sobre el estante. El cuenco, la taza, la cuchara. Cubre el pequeño carbón de la estufa con una tapa plana de piedra pálida que atenúa su brillo hasta casi nada. El rincón de la cocina ahora está listo para mañana. Mañana está muy lejos. Trapea su delantal sobre el respaldo de un pequeño taburete de madera. Levanta las correas de lona de sus hombros una a la vez, lentamente, como se levantan cuerdas pesadas de un bote tranquilo. Los bolsillos del delantal susurran al cambiar de posición las herramientas. Apoya una mano sobre el delantal una vez, suavemente, como apoyó una mano sobre la rueda de bronce antes, agradeciéndole. Luego se aparta. Recorre el largo corredor curvo una vez más. No saluda a cada ave esta noche, porque la mayoría ya está dormida, y despertar a un ave dormida es algo que ningún plumero ha hecho jamás. Solo asiente, suavemente, en dirección a cada percha al pasar. Un asentimiento a Pip, un asentimiento a Mosen, un asentimiento a Cucharita, que sigue siendo una perfecta bolita de plumón. Un asentimiento a Dedal, que ha rotado casi imperceptiblemente en su percha. Un asentimiento a Botón. En el rincón de las aves mayores se detiene de nuevo. Madre Susurro tiene los ojos cerrados. Capigris está acicalando, muy lentamente, el plumón más pequeño en lo alto de su ala. Pantufla está dormida con la cabeza girada de lado. Pinta está tarareando de verdad, un sonido diminuto, casi imaginario, vibrante, que solo hace a esta hora. Ojo Lejano está mirando la ventana de cuerno en la cúpula, muy arriba. Viejo Pluma está dormido, sus largas plumas de la cola brillando suavemente con el aceite que ella les puso antes. Les lanza a todos un pequeño beso, pequeño, sin sonido, el más leve movimiento de sus labios, y se aparta.
Su lugar para dormir es un nicho bajo tejido en el extremo oriental del aviario, encajado en la curva de la pared de mimbre. Es apenas lo suficientemente grande para ella y su manta doblada y una pequeña almohada rellena de plumón. Sobre el nicho hay una pequeña linterna de papel que ella atenuará en un momento con el giro lento de una perilla de bronce. Coloca la manta doblada sobre el suelo del nicho. Se quita las suaves pantuflas y las deja prolijamente al lado del nicho, con las puntas hacia afuera, como se dejan pequeños botes lentos al borde de un estanque tranquilo. Levanta la manta, se acuesta. El mimbre debajo de ella cruje suavemente. El suelo del aviario se mece suavemente. Sube la manta hasta su mentón. Apoya la cabeza sobre la pequeña almohada de plumón. Gira la perilla de bronce de su linterna. La linterna se atenúa, se atenúa, se atenúa, hasta que es solo un pequeño resplandor tibio del tamaño de una ciruela madura. Cierra los ojos. Tararea su nota de afinación una vez más, muy suavemente. El mimbre, a su manera, le devuelve el tarareo. El zumbido del viento alisio lleva la nota alrededor del largo óvalo del aviario y las aves, en su sueño, la reciben. Y ahora es tu turno de descansar. Quédate donde estás, en tu imaginación, sobre el cojín suave y tejido en el rincón de la gran pajarera. No tienes que moverte. No tienes que hacer absolutamente nada. El plumero duerme. Las aves duermen. La pajarera va derivando lentamente hacia el aire calmo que las aves han elegido. La luz del farol es tenue. El arrullo se ha aquietado en una respiración suave y pareja. El olor a cedro se ha asentado en el mimbre. El olor a cera de abeja se ha asentado en el bronce. El aire plateado se ha asentado en la cúpula alta y limpia. Todo está en su lugar. Puedes sentir el lento vaivén del suelo colgante, hacia atrás y hacia adelante, hacia atrás y hacia adelante, como se mece una cuna, como se mece un pequeño bote en su mano, como se mece una hoja perezosa en la punta misma de una rama perezosa. Puedes oír el zumbido del viento alisio, bajo y constante, pasando por las paredes tejidas. Puedes oír, en algún lugar muy abajo, el lento crujido del mimbre, como el de un viejo barco. Puedes oír el suave, casi imaginario tarareo nocturno de Brindle, lejos, al fondo del corredor de perchas. No puedes oír nada más. El horizonte es del color del té flojo. Los faroles son del color de la crema. Los colores son del color de la miel pálida. Las plumas en los cajones de vidrio son del color de la niebla sobre un lago tranquilo. Todos estos colores suaves se van asentando alrededor, como se asientan las bardas sobre el que ha decidido recostarse. Inhalas el cedro, exhalas lentamente. Inhalas la cera de abeja, exhalas lentamente. Inhalas el aire plateado, exhalas lentamente. La pajarera se eleva suavemente hacia la calma. Las aves duermen. El plumero duerme. No queda nada por hacer. No queda nada por terminar. No hay ningún sitio donde estar. Deja que tus hombros caigan un poco más. Deja que tu mandíbula se ablande. Deja que tus manos descansen donde están. El zumbido es bajo. El vaivén es lento. El farol es tenue. El cedro es tibio. La cera de abeja es suave. El aire es plateado. El horizonte es del color del té flojo. La pajarera deriva. La pajarera deriva. La pajarera deriva. Tú derivas con ella. Estás tibio. Estás a salvo. Estás sostenido por paredes tejidas y cuerdas lentas y plumas pacientes y faroles bondadosos. Puedes quedarte aquí todo el tiempo que quieras.
Puedes cerrar los ojos ahora si no los tienes ya cerrados. Puedes dejar que el suave vaivén te lleve el resto del camino. El plumero duerme, las aves duermen. La pajarera sigue derivando suavemente, suavemente, suavemente hacia la calma. Y tú también. Duerme bien, duerme bien, duerme bien. Y la pajarera sigue derivando. Ya no necesitas seguirla. Ya no necesitas rastrear su lento giro contra la tarde. No necesitas hacer absolutamente nada. Pero si alguna parte pequeña y silenciosa de ti quisiera quedarse un poco más en este lugar, demorarse en el cedro y la cera de abeja y el aire plateado, entonces quédate. No hay prisa, hay sitio. La cuerda fuera de la ventana cruje una vez. Un crujido largo y suave, como una vieja silla que se acomoda. Luego vuelve el silencio. El farol más cercano a ti se mece con el más leve de los vaivenes. Su pequeña llama se inclina hacia un lado, luego hacia el otro, y luego se afirma. La luz color crema se extiende sobre los cojines, sobre las tablas del suelo, sobre el dorso de tus manos. Puedes sentir su tibieza en la piel. Puedes sentir la tibieza de las tablas de cedro bajo ti. Puedes sentir la tibieza del aire que se ha reunido a tu alrededor como una segunda manta. En algún lugar abajo, las cuerdas lentas se desplazan. En algún lugar arriba, una pluma gira en un cajón de vidrio. En algún lugar afuera, el horizonte se ahonda un tono más, en silencio. No necesitas notar nada de eso, pero está ahí, todo, sosteniendo la pajarera, sosteniéndote a ti, llevándote suavemente hacia la noche. El plumero duerme en la pequeña silla junto al banco de trabajo, la cabeza inclinada hacia un lado, las manos cruzadas en el regazo de un suave delantal gris. No vas a despertarlo. Él no va a despertarte. Existe ya un entendimiento entre ustedes, callado, tácito, sencillo como la respiración. Inhalas, exhalas, el cedro, la cera de abeja, el aire plateado. Estas tres pequeñas cosas, regresando y regresando, como una marea que ha aprendido tu nombre. Afuera, las primeras estrellas comienzan a aparecer. No necesitas buscarlas. Puedes simplemente saber que están ahí, pequeñas, pacientes, lejanas, encendiéndose una a una sobre el largo y lento andar de la pajarera. Las aves en sus perchas no se inmutan. Sus plumas suben y bajan con sus diminutas respiraciones. Brindle, en algún lugar del corredor, se ha quedado callado. Hasta el tarareo se ha plegado en la oscuridad. La pajarera entera respira con una sola respiración lenta. Adentro, afuera, adentro, afuera. Tú respiras con ella. Adentro, afuera. Tus hombros están pesados. Tus brazos están pesados. Tus piernas están pesadas. Tus párpados están pesados. Los cojines te sostienen. El cedro te sostiene. La luz del farol te sostiene. No hay nada que cargar. No hay nada que recordar. No hay nada que planear. Lo que sea que te estuviera esperando fuera de este lugar, sigue esperando, paciente, sin perturbarse, y seguirá esperando todo el tiempo que necesites. No tienes que pensar en eso ahora. No tienes que pensar en nada ahora. La pajarera se inclina apenas un poco sobre sus cuerdas, un grado hacia un lado, un grado de regreso, un pequeño y lento mecerse, como el de una cuna que ha estado meciéndose desde hace muchísimo tiempo y no tiene ningún plan de detenerse. Tú estás en la cuna. La cuna está en el aire está en la tarde. La tarde es ancha y silenciosa y está llena de pequeñas luces bondadosas. Puedes descansar ahora. Puedes descansar todo el tiempo que desees. Allá abajo, en el cajón más bajo de vidrio,
Las plumas color niebla yacen en sus pacientes hileras. Estarán ahí por la mañana. Estarán ahí la mañana siguiente. Nada aquí tiene prisa. Nada aquí ha tenido nunca prisa. La tetera sobre la pequeña estufa se ha enfriado. La taza junto a ella está vacía y limpia. El frasco de miel tiene puesta su tapa. La pequeña cuchara de madera descansa en su pequeño platillo de madera. Todo está en su lugar. Todo está terminado. Tú también estás terminado. No esa clase de terminado que significa final. La clase que significa completo. La clase que significa que el día se ha recogido a sí mismo, con cuidado, con amabilidad, y se ha acostado junto a ti, y se ha dormido. Puedes dejar ir el día ahora. Puedes dejarlo deslizarse entre tus manos como un suave tramo de cinta. Lentamente, lentamente, hasta que no quede nada que sostener. La cinta cae. El día cae con ella. Solo queda el silencio. Solo el cedro. Solo la cera de abeja. Solo el aire plateado. Solo el lento vaivén de la pajarera, derivando sobre sus cuerdas bondadosas y pacientes. Allá abajo, aunque no puedes verlo y no necesitas hacerlo, hay un prado de hierba alta que se mueve con la brisa de la noche. La hierba tiene el color de la paja vieja bajo las estrellas. Se inclina hacia un lado, luego hacia el otro, con el mismo ritmo lento de las cuerdas. Todo el mundo allá abajo se mece contigo. Las colinas más allá del prado son oscuras y redondas y suaves. Parecen animales dormidos. Parecen hogazas de pan enfriándose en el alféizar de una ventana. No parecen nada en particular, solo formas que significan paz. Un pequeño río atraviesa el prado. Desde aquí no puedes oírlo. Solo puedes imaginar cómo sonaría. Un murmullo bajo, un deslizarse suave, un seguir adelante calmo y constante. Eso es lo que la noche también está haciendo. Seguir adelante, en silencio, sin que tú tengas que hacer nada. Puedes dejar que siga adelante sin ti. Puedes descansar. El farol se atenúa apenas un poco. No lo viste atenuarse, pero lo ha hecho. El plumero debe tener alguna manera de decirles a los faroles cuándo es la hora. Ellos escuchan, obedecen, se suavizan. La luz color crema se vuelve un tono más cálida, un tono más baja, un tono más cercana al color de un fuego sofocado en una tarde de invierno. Los cojines parecen ahondarse bajo de ti. Las mantas parecen volverse más pesadas. Las tablas de cedro parecen sostenerte con más ternura que antes. El aviario, en su lento ir a la deriva, ha girado un poco. Si pudieras ver a través de las paredes tejidas, verías un trozo de cielo distinto, un trozo con más estrellas, un trozo donde la luna está saliendo, muy lentamente, detrás de un suave velo de nube. La luna tiene el color de la crema, como los faroles. La nube tiene el color de la neblina, como las plumas. El cielo tiene el color del té flojo, como lo tenía el horizonte. Todos los colores de este lugar te han seguido hasta la noche. Te seguirán también hasta el sueño. Estarán allí cuando cierres los ojos. Estarán allí en el país tranquilo detrás de tus párpados, hacia donde ahora vas. Ahora vas hacia allá. Ya estás a mitad de camino. El olor del cedro va contigo. La cera de abejas va contigo. El aire plateado va contigo. El lento balanceo va contigo. Estas pequeñas cosas amables serán tus compañeras a medida que te adentras más. No necesitas empacar nada más. No necesitas llevar nada más. Solo tu respiración. Solo el peso suave de tu cuerpo. Solo la quietud que se asienta más y más detrás de tus ojos. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala.
El aviario va a la deriva. La noche se ahonda. El farol se atenúa otra vez, apenas un poco, y tú no lo ves atenuarse. En algún lugar del corredor de perchas, una sola pluma se desprende y cae. Cae tan lentamente que parece no caer en absoluto. Gira una vez en el aire tibio. Aterriza en las tablas del suelo sin un sonido. Reposa allí, color neblina, perfectamente en paz. Eso es lo que tú estás haciendo también. Girando una vez en el aire tibio. Aterrizando sin un sonido. Descansando. No hay parte de ti que necesite estar en otro lugar. No hay parte de ti que necesite estar haciendo otra cosa. No hay parte de ti que no esté ya suave. Tu frente está suave. Tus ojos están suaves. Tus mejillas están suaves. Tu mandíbula está suave. Tu garganta está suave. Tus hombros están suaves. Tu pecho está suave. Tu vientre está suave. Tus manos están suaves. Tus caderas están suaves. Tus rodillas están suaves. Tus pies están suaves. Todo tú, suave. Todo tú, tibio. Todo tú, sostenido. El aviario te sostiene. El cedro te sostiene. El farol te sostiene. Las cuerdas lentas te sostienen. La tarde silenciosa te sostiene. Esta noche está sostenido por tantas pequeñas cosas amables. No tienes que sostenerte tú mismo. Puedes soltar. Puedes soltar un poco más. Puedes soltar un poco más que eso. Ahí, ese es el lugar. Ese lugar suave, bajo y silencioso, justo dentro del borde del sueño. Puedes quedarte allí todo el tiempo que quieras. Puedes dejarte deslizar más adentro cuando estés listo. No hay prisa. No hay apuro. Solo está el cedro. Solo la cera de abejas. Solo el aire plateado. Solo el lento balanceo. Solo el bajo y amable zumbido de un aviario en reposo. El plumero duerme. Los pájaros duermen. Brindle duerme. Los faroles se atenúan. Las cuerdas crujen suavemente y luego se aquietan. La noche se reúne alrededor del aviario como una gran mano suave. La gran mano suave lleva al aviario delicadamente hacia adelante. El aviario te lleva a ti. Está siendo llevado. No tienes que hacer nada. No tienes que hacer nada. Solo tienes que descansar. Descansa ahora. Descansa en el cedro. Descansa en la cera de abejas. Descansa en el aire plateado. Descansa en el lento balanceo. Descansa en la luz color crema. Descansa en los cojines color miel. Descansa en las plumas color neblina, dobladas en sus cajones. Descansa en el horizonte color té flojo, lejano y atenuándose. Descansa en el zumbido tranquilo. Descansa en el suave crujido de la cuerda. Descansa en las estrellas pequeñas y lejanas. Descansa en las colinas redondas y oscuras. Descansa en la hierba alta, moviéndose en el prado que no puedes ver. Descansa en el río que murmura siguiendo su curso sin ti. Descansa en la noche que sigue adelante sin ti. Descansa en el seguir adelante de todas las cosas. No tienes que mantenerlas en marcha. Siguen adelante por sí mismas. Siempre han seguido adelante por sí mismas. Seguirán adelante mientras tú duermes y dormirás. Estás durmiendo ahora. Estás casi allí. Estás casi del todo allí. Una inhalación, una exhalación, otra inhalación, otra exhalación. El aviario va a la deriva. El farol se atenúa. El cedro se entibia. La cera de abejas se ablanda. El aire plateado se asienta. Las cuerdas sostienen. El plumero duerme. Los pájaros duermen. Tú duermes. Estás durmiendo. Estás durmiendo. Estás durmiendo. Y si alguna pequeña parte de ti todavía está escuchando, todavía cabalgando el suave borde entre la vigilia y el no, eso también está bien. No tienes que elegir.
No tienes que cruzar ninguna línea. La línea se disolverá por sí sola a su debido tiempo. Puedes quedarte aquí en el borde suave todo el tiempo que desees. Puedes deslizarte más adentro cuando estés listo. Puedes elevarte suavemente por la mañana, cuando llegue la mañana, con el aroma del cedro aún en algún lugar de tu soñar. El aviario seguirá yendo a la deriva de todos modos. El plumero seguirá durmiendo de todos modos. Las plumas color neblina seguirán esperando en sus pacientes cajones de todos modos. Nada depende de ti. Nada te pide nada. Eres libre. Eres libre de descansar. Eres libre de ir a la deriva. Eres libre de desaparecer silenciosamente en el suave país detrás de tus ojos. El país suave es ancho. El país suave es cálido. El país suave huele a cedro y a cera de abeja. Claro que sí. El país suave se sostiene con cuerdas lentas. Claro que sí. El país suave tiene un horizonte del color del té flojo. Claro que sí. Todo lo que encontraste aquí estará allí. Todo lo que amaste aquí estará allí. El aviario te ha enseñado el camino. Ya conoces el camino. Puedes volver a encontrarlo cualquier noche que lo desees. Esta noche ya lo has encontrado. Esta noche ya estás allí. El farol se atenúa una vez más. La luz color crema se vuelve más suave que suave. Las tablas de cedro bajo ti se vuelven más cálidas que cálidas. El aire plateado se vuelve más silencioso que silencioso. El vaivén lento se vuelve más lento que lento. Y tú te vuelves más gentil que gentil, más liviano que liviano, más lejano que lejano. Estás flotando, estás flotando, estás flotando. El aviario flota contigo. O tal vez tú flotas con el aviario. No importa cuál de las dos cosas sea. Se mueven juntos los dos a través de la noche amable, tenue y paciente. En algún lugar adelante, el sueño espera. No se apresura hacia ti. Tú no te apresuras hacia él. Se encontrarán en el punto medio, donde siempre se encuentran, en silencio, como se encuentran los viejos amigos. Se encontrarán muy pronto. Quizá ya se hayan encontrado. Es difícil saber ahora dónde termina una cosa y dónde comienza la siguiente. El cedro, la cera de abeja, el aire plateado, el vaivén lento, el farol tenue, los cojines suaves, las plumas de niebla, el horizonte de té flojo, las estrellas lejanas y pequeñas, las aves dulces que duermen, el plumero dulce que duerme, el aviario dulce que duerme, tú, dulce, que duermes. Descansa ahora, descansa profundamente, descansa por completo. Descansa todo el tiempo que necesites. El aviario estará aquí, el plumero estará aquí, el cedro y la cera de abeja y el aire plateado estarán aquí. El farol arderá bajo y paciente y no se apagará. Las cuerdas sostendrán, la noche sostendrá. Tú estás sostenido, tú estás sostenido, tú estás sostenido. Duerme ahora, duerme. Y deja que el aviario siga flotando sin que lo notes. Duerme y deja que la noche se pliegue con dulzura alrededor de tus sueños. Duerme y deja que las pequeñas cosas dulces hagan guardia. Son muy buenas haciendo guardia. Lo han hecho durante mucho, mucho tiempo. Lo harán por ti esta noche. Puedes dejarlas. Puedes dejarlas. Puedes dejarlas. Que duermas bien. Que duermas bien, que duermas bien. El aviario flota, el farol se atenúa, el cedro se entibia, la cera de abeja se ablanda, el aire plateado se asienta, las cuerdas lentas sostienen, la noche amable lo lleva todo hacia adelante. Buenas noches, buenas noches, buenas noches.